Tuni lha Bible chang isim diu chu Psalm number 119, chang 15 le 16. Sim pan taute. Na thupeh dan jouse chu gel jing ingting, na lampi jouse ka vet jing ding ahi. Na chondan jouse ka kipapi ding, na thusei ka suhmil lou ding ahi. Pathen thutheng isim nauva thuneipan boncha dima phatthei boh peh tauhen, ka kipah e. Pathen koma taona nei ute. Hingjing ka Pau theng Pathen, na chate nei lungsetnau jalin kum thah lemna kin gon kisemte ho, program ho aban aban kahung chal uvin. Tuni nilhah jong achaina phat ho kitup keicha a kaman thei jeh uvin, nei puihuinau jalin namin kathangvah uvin ahi. Achaina kei nangma kahoukhomnau phat na jong, E Pa, phat nangma houna phat aban aban kahung chal uvin, nangma kahounau aban jong ahin, nathua chan neikhom dingin kaum uvin, namin kathangvah uvin ahi. Nangma hung kichoisang inlang, nachate ho lhagaovin khatcha neivop uva neihoulimpi diuvin, nangma houlimpina ngaicha in nangma khut a kahung kilhang uvin, Pakai Jesu Christa minin kataovin ahi. Amen. Houbung mipite ho, kakipah lheh jengin, kum 2020 Pakai pen ilemnau Christmas ahin, chule 21 New Year kum thah lemna program man ho uva hin, Board of Deacon ahin, chule Christmas New Year Committee ho ahin, amaho chengcheng ngansena lhingset a eipeh uva, amaho program gon noiya ihung kimanchah jing u ahin, amaho in jong houbung thalhenga deisahna ihin nei uva, church pastor hijongle thusei thempoi, lungna chim umpoi tia ngainom um ding, ahilou deisahna, deitumna, deilhenna chomchom tamtah um thei ahin, chuho jouse imacha umlou hela ngailutna chule gelkhohna jal a church pastor khat in adola ngansena einei uva, kimanchah jing u ahin, houbung mipite hon jong Christmas sunga kaikhomna nga ve ahin, chule New Year la tunin lha puma kaikhomna thum ve ahin, manmo tah, thusei themlou tah, ongailou tah kahin. Kaloi ho khat in aseina a chun seminary kaum lai uvin, nang hi, nangin thu nasei phat le nang o hi kilhimna dinga hoi a hoi ahi ti. Nangin thu nasei phat le tomun a khut kila, mitsin a imun ding kilhim ding chu anom a nom ahi, tin. Ka o in jong mi joulou ahin. Chihna themna hetnau lhasam akihi in, Pathen in deisahna ahilouva le imanchah nom jeh maimai a chu lhachan a tong khat na jong kipang ahin. Houbung mipite hon jong lunglut tah a, thusei themlou hing kating, ka o ngailou hihen lang, hijongle lunglut tah thanom tah gunchu tah pan jing uva, ahi dia Pathen thu seina hin, thumun lut ding uva lunglut tah ingai jing uvin ahile, kakipah lheh jengin, nangho jouse chunga kipa thu kahin seiyin, nangho jal in Pathen kathangvah ahi. Aban le khatvei vei le hin Christmas, New Year hung kiman tenga le hin, ihin sei jing nauvin, golnop lang pa hi min, aha gelkhoh behseh jeh hin, lenkhom hung hi tenga le hin alang boina sem nom, mi suboi aum nom jeh in, lenkhom nilhah langa kapang lhung khapon, kakimale jeh in lamlen nunga mi avah le aum jing jengin, ahinla eiho houbung mi ho kamel het le um khat la thuchom hintin, kamudoh le eiho houbung mi ho avah le a, alang le a, khatcha umlouvin. Church campus sunga jong alang le umlouvin. Abang khat loi khamthei hin bol a, alang jong umda lou ahin. Ahinla Christmas, New Year iman sung uva hin steward ho khat in jong phosal ding ham, sen ding ham, ahilouva le kou thuthu ding ham, ahilou le houset ding mi kamu jou pouve tiuvin. Kipa um kasa lheh jengin Pathen kathangvah in ahi. Kithungaina, kiseingaina ho inei uvin, lunglut tah in thanom tah in ipang jing uvin ahile, lamkai ho dingin jong thanom aumin. Hiti kiseingaina, kithusot tona pa hin, nasatah a tha eipeh uva, itohna ho, ahile thilgon ho, lolhing ding machal ding ahi ti pa iseidoh nom u hintin. Tuni nilhah hin, New Year resolution thupi tobang a katahlang nom khat chu, kum thah thulhuhna iti diu ham, kitepna iti diu ham chu hi kaseidoh nomin, Bible chang ihin sim tauvin, kapansatna dingin Psalm number 119, chang 15, 16 chu kahin deisah ahin, phengmai 854 na chu hin. New Year resolution ti phat le hin kum thah kitepna, ahilouva le kum thah a thulhuhna sem tobang ahin. David in Pathen thu gelkhoh ding, Pathen thu gel jing ding, ching jing dinga thulhuhna asem pa hi. Hiche hi, ahi lunggel ipeh uva, eihon jong lungthim lunggel thah ipeh diuvin deium isah uvin. Keiho khoa khun, tuhin Christmas jong kamang kha tapon, sot thim tan. Masanga kibol ding chu ipi ham tile, 31st midnight ni le hin lenkhom akibol, akibol, kibol jingin, nungah gollhang thum le li hin Bible khat cheh achoi uvin, promise verse um ahin, akijoh jong um ahin. Gift a umin kibol ji hin. Phaitol gam a hin promise verse ho kicho a, kihom ji a tong kibol ki khat ahin. Keiho kho chu promise verse ho chu ana kihe phalou dan hin tin. Hiche kisem ho chu. Semsa um ho chu ana kihe phalou hi dan ahin. Nungah gollhang mi thum mi li a khut jih hoi tom thum le li hin. Nilhah hon kaiya pat a ajih pan ji uve tan. Lekha neocha hi hoitah Bible chang alhan, alhan ho, alhan uva. Amahon ahoi ding pha dinga gel hoi, hoitah ajih uva. Khatvei komkom le amit a kip dinga asem uva. Khatvei komkom le a insung a dinga asem uva. Jan lenkhom akim don tah hin chu. Vangsahna dan a kho, eiman idei ilhan, idei inga kilhang thei lou hin, abon a kikoi kom a hi chu khat kilah jing ahin. Atamjo a insung a dingin, insung mi khat khat kilah in. Khatvei komkom tamtah kisem uva, mi chan jeh a kilah ji hin. Hiche ikilah doh Bible chang penpen chu kum thupi a kimang hi chu insungin. Kum thupi a kimang a, kihambol dan chu insung mite ho chun hichu memorize kibol hin, lungchin a kipu a, kum lhung kei a hiche Bible chang chu insung kipui hoisah ji hin. Keiho kho a, kana chin jing u, kabol jing u khat kahin sei hin. Lam chom, lam chom a hi mi ho hin, kum bul teng le hin, kum kipat til teng le hin, thulhuhna isem jiuvin. Masang jep ma chun, ningkum langa jong houbung sunga jong Bible sim ding ti ho vel asei uvin. Ni vei thum vei asim jou jou, ti ho kipaman pe ding, ti ho Bible sim ding, Pathen thu sim jing ding, Bible sim ding gelkhohna jal in isei uvin. Khatvei komkom le kum thah ni le faith promise ho ibol uvin. Hitia hi kum thah kipat ni, January date 1 ni le hin mi jouse hin kum lhung kei a jui ding ham, chepi ding ham, ahilou le tohdoh ding ham, kinei hin. Abang khat loi akimang them tah te chun insung budget jong akisem ahin. Insung budget jong akisem uva, min phatah kei a cha ajui tabang chu um ahin. Hitabang nikho ahin. Eiho in jong koi koi in thulhuhna isem diu vem, koi koi in kitepna inei diu vem. Ahin ahilou va le, anei nailou, akigel thuna lai ding imu kha diu vem. Chuho chu, eiho thu hitan tin. Tuni nilhah hin, David in, Pathen thu gel jing ding, Pathen thu ching jing dinga thulhuhna asem pa hi. Hiche houbung mipite hon, igel khom diuvin deium kasah in, akhatna ahin, na thupeh dan jouse gel jing ing ting, atin. Hiche hi ivet teng le hin, na thupeh, nangma thupeh dan jouse kagel jing ding ahi kiti pa hi. Hoitah kei a cha gel teng le hin, Pathen hi chungnung, ama chunga vaibol, ama chunga vaihom ahina phondohna khat ahin. Pathen hi ichung uva ahin, eiho chunga vaibol, vaihom a pang ahin. Hia chu ama thunun ding tina khat ahin, Pathen thunun ding tina khat ahin. Aban le, leiset tahsa lama jong, leiset hinkhoa jong hi, houbung hihen lang, society hihen lang, community a ipi ahi jongle, thunei vaibol, vaihom a pang, vaibol a pang, thunun ding, thungai ding kiti hi thil khohtah khat ahin. Hiche kasei jing lai ahin, pohnat umtah khat chu eiho lah a hi, aning khat na, khat to khat, khat le ni hung kihou khom a, adei khat anbol a le, Kuki apansah u le, nampi ahi tabang khat. Gamtin kiloikhom louna tamtah um jeng ahin. Kithungaina pa, lamkai hon ahin gon, ahin sei ngaiya nung ding ti pa hi umlouvin, amavang eima thotho a che ti ho tabang khat. Ahilouva anom nom khat in freedom of speech tia, ipi ham right to speech tia uva, anom nom isei uva, gamtin isei uva, chuphat le chun, changem khat na, hiche mi khat anop agot asei pa, ama um chun, ama nop le got na umna pa, chupa chun, langa hi aning khat na hi nasatah a, isulen tah, sohdoh ji khat um jin. Eima chunga vaihom a pang, vaibol a pang, ahilouva le, thunei ho, vaibol ho, amaho noiya hi, tahsan cha khat chun, Pathen dan thupeh nit ding, ama dan thupeh ho gel jinga, ama dan thupeh nitna, hichea chu kalsong jing ding tina ahin. Hitobang mi chun, kivaihomna a jong, vaibol ho thu manglouva umlou ding ahin. Kivaihomna ajabol teitei ding ahin. Kivaihomna jabol lou kiti chun, Pathen dan thu kajui je, ahilouva le Pathen dan thupeh jui jing kahi ti jongle hichu dihlou ahin. Chomkhat lai in voluntary evangelist ana tam jing kei in, Saikul a kaum lai hin mi khat ahungin, houbung ni ham avil jou nung ahin, kahin hedoh in. Abanin houbung adang ho khat ni hung kimupin, ahung tenga le agamla jong kium lou hin, mun lailunga kium hin, hin sol jing uvin e. Pastor pa toh kimuto hon in lang aman phone beh hin ahin hetsah le vang chu khoh ponte, tiuvin lang sei jing u ahungin. Kakihouna uva chun, atamjo hin, hiche hi license ahi, hiche permit ahi ti jiu chu. Hiche license, hiche permit hi Pathen in eisol ahi, hiche hettohsah kahi ti teng le chun, hichea kin kaseina khat na chun, Pathen thu, Pathen lhacha kahi, Pathen ngansi kahi, Pathen sol kahi, nati a le kivaihomna najabol ngai jin. Kivaihomna jabol louva, vaibol ho jabol louva, houbung in ajui khat jabol louva, Pathen eisol in nati vang chu kanom poi katin, kapang hel jingin. Hiche kaseina chu ihetthem diu katahsan in. David in Pathen thu, Pathen dan thupeh, Pathen in achate ichonna diu dol a ideisahna ho, jui dinga lom ideisahna ho hi, tahsan chate hon gel jinga jui jing ding tina. Hitobang mi chun leiset hinkho amanna jenga jong hi kivaihomna, kivaibolna hi jabol a umlou ding ahi ti ahin ahi. Pathen thu gel jinga kibulphuna hi ngaikhoh mama jingin tahsan chate ho a ding ahin. Pathen thu gel jinga Pathen thu a kibulphuna alhahsam jeh ahi. Eiho lai houbung tamtah umdoh lou ahin. Aban le, houbung ho jong khatvei le kiloikhomna khat na um a, khatvei le khat na um a, lol le le ti ho jong hi kibulphuna lhahsam jeh ahin. Kibulphuna lhahsam, kihetbe lamna pen chu, lol le le jing thei, akai ha ha langa che jing thei ding khat chu ahin. Pathen thu gel jinga Pathen thu a kibulphu ngai ahin ahi. Pathen thu gel jing mi chu chondih teitei ahin ahi. Pathen thu gel jing mi chu, hiche pa chun ama chu chondihna lampia puihoi ding ahin ahi. Proverb bung 23 chang 17 vetna le, mihingte hi ilungthim uvin eipui u ahi ti chu. Ilungthim uvin eipui u ahin. Vetsahna ahin. Ipi ham khat chu igel a thanopna inei a. Hiche ipi ham khat igel a ithanopna pa chu divert ding umlou. Chua chu ilung chu ipeh, lungthim ipeh, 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 ipeh jeng a le chun. Hichun ichamlou a eikai teitei ding ahin. Inop ida kibang a eikah hi jeng chu. Hichea chu min, chu ho jeh a hi min, ipi sei jam tale. Thil khat thanopna ham khat, lungvulna ham khat nanei a. Ahia la hi chu Pathen deisah hi ponte. Ahilou vale kei dingin pha ponte ti, hena sasa, ipi ham khat nalungvul jing na hile, hiche nalungthim, nalungvulna pa chu lamang dingin, hichu sumang dingin, Pathen koma taona ham, Pathen jatah toh kiloikhomna ham. Ahilou vale nahil thei, nalamkai thei, advice nabol thei, khat toh kihoulimna ham. Phat napeh ngai je, nalungthim lahmangsah ngai je ti chu. La thuchih bu a jong chu, imat na le hin. Mi khat in alungthim a ahin ching, ahin vul ching phat le chu, hiche pa chu ahinkho apui ahin. Hia chu, leiset hin alai hin. Lhepna hat ahin. Iti uva chu pa chu ipao me pi ji, ama vang hichu hilouvin. Koi hile. Chondihna lampi hin dalha mi chu. Thil dang jeh hilouvin, ama alungvul jeh, alungthim jeh, hinom jeh ahin. Ama vang hichu hilouvin. David in, nadan thupeh jouse gel jing ingting, ati pa hi. Hiche hi, hiche a Pathen dan thupeh a Pathen thu akibulphu jing a, Pathen thu gel jing mi chun, chondihna lampi kal asun tete ding ahin ahi. Phat tina ilungthim hi Pathen thu lungdimsah ding ahin ahi. Kukalna, ahinla thupemna, ahilou vale hoithona ti ho um teng le hin, ilungthim bui nom ji hin. Pathen thu ijah ho, ihet ho, gel jing a tohmol so ding kiti hi, eiho in, eiho le eiho ikipat uva pan ilah u ngai ahin ahi. Khatvei kum kum le hin, Pathen thu kangai jin. Tuchung Christmas jong hi, kakipana tah khat chu, Pakai lha chu ho masanga toh ho jousen kasei ho hi, akijih jeh a, adang ho koima ajih umlou ahin. Hitia phatah a kingai pa hi, khatvei kum le hin, min thu chu, apha tah tah ho, asei doh ho um ji chu. Khatvei kum kum le hin, notepad ham khat ladoh a jih vang ve ding, ahile phone ladoh, note na khu vang ve ding tho um nom jin. Khatvei kum kum le hin, kingai in, kimel chin in thun phat le kijih tante kiti. Ahivang in thun kah chu mang ji hita chu. Hichu hilouvin, najah ho, nahet ho hi. Hiche chu najah a, nahet na kichai jing ding hilouvin. Hiche hi gel jing a tohmol so ding ahi tin. Thuhilpa bung 5 chang 4 na chu vet teng le hin. Kitepna molso ding. Nakitepna ho, ahile nalunga nagel lhahna ho, nahsah mon koi hih in ti chu. Ahoi apha a igel ho. Pathen thu jeng seh hilouvin mihing in toh ding bol ding ahoi apha a igel ho jong. Nahsah mon koi hih in hiti ho chu tohmol so ding gon atin. Chang 11 na, ivet na hin ipi sei ham tile, kalungthim a nathu kakhol jingin, nang douna kachonset louna din kakoi je ti chu. Kalungthim a nathu kakhol jingin, kachonset louna din nathu kakoi jingin, kakoi je ati hin. Pathen thu ihet uva, ijah uva, kichaisah uva le, hiti chu, ihet uva, ijah pau hi, gel jing jong le ven, ipi ham, eima ihet pa chu, um sot jou lou, kiching sot jou lou ahin. Amavang hiche, igel jing, igel a ihet pa hi, natoh a, tohmol so ding igot jing a, practice a inei jing a le hin, hiche pa chun ihinkho apuihui ding bou ahin. Ahuti lou uva le hin, eimite lah a hi khatvei kom kom le hin, pate ho lah a khat le ni hung um nom ji hin. Chulai houbung a vang chu um kha lou mai thei in tin. Khat le ni aum nom ji in, thukhel tah tah um ji hin. Pathen thu a hung thoh thukhel ji. Bible hin sim in tin, literal tah in kile in tin, ama chang tin, in kia in tin, kukalna in mang in tin. Ahinla ama chu lhagao a, houbung a lamkai mopo a pang ding ahilou vale, jui thei behseh kahi behseh lou. Ahivang chu mi nina thei bep, ahilou va thukhelna bep ma, Bible hin sim he jong um da lou hi chu. Vet teng le hin, hetna pa hi kikhohsah jou a, ahivang a hinna anei kilhasam nom ji hin. Hiche houbung mipite hon, kum 2021 kum sunga hin, Pathen thu hi, ahetna, hetna chihpi tho a, lalpi tho ding hilouvin. Amavang Pathen dan thupeh gel jing a, Pathen thu gel jing a, chua kibulphu jing a, Pathen thu a kibulphu jing a, hichea kona hi chondihna, chedena inei uva, tohgasona inei diu uvin, Pathen in phatthei boh uvin tin. Abana aseina hin, nachondan jouse kakipapi ding atin. Nalampi jouse kavet jing ding ahi, nachondan jouse kakipapi ding atin. Pathen ahina, ti mai u hitin, a status. Kipapi ding, thangvah ding, choi-at ding tina ahin. Pathen hi eihon kipa thu isei jing uvin. Eiphatthei bohna, eipuihoina ho jal in kipa thu isei jing uvin. Ahivang ama ahina ho, aphatna ho, eiho dinga Pathen ahina. Ahivang mitin le phatina, ipi ham leiset mite a dinga Pathen ahina alalna ho ahi. Pathen ama ahina, choi-atna pehna, thangvahna pehna kipa kilhasam nom ji chu. Eihon kipa thu seina bou hi iha nei uvin, kipa thu vang chu isei jing nauve. Amavang thangvah ding kiti pa hi ilhahsam nau lentah khat ahin. Aneo pen a sei dingin, tukum chu lockdown ipi sei jongle hen, Pathen thangvah dinga lomtah khat chu ipi ham tile, kum masa chu guju kisu ho achang hoilou chu. Keiho kholai chu, haosate chun amaho lou lou sese khatcha lou sa lah talou ahin. Adang ho vang chun le keiho chun le lou nei hinan themkhat neipe u kati, ape kha kha mu kilah ahin. Ape lou hel ding jong joi thei poi, lou nei hi kihet nan, nahon phat ni kha khom neipe tauvo kiti, amahon aphat kha khom eipe uva, tete kiti talou ahin. Chang chu upai um talou ahin. Ahivanga tukum chu nisat guju hung kitoh chat chat jenga, chang hung hoi kit jeng chu. Chubang chu gel tenga le chun, eihon lou ibol u vang uva chu, muntina lou hung hoi mo tenga chu eihon neh hah jeng hi chu. Hitobang dinmun chu hin, kum khat kakho uva skit sa thovin, gollhang chapang hon ajat jat in bol uvin, ahoi pen, aching pen, athem pen, aho pen tamtah ana sei uvin. Kiletsah hoina pa tamtah ana sei uvin. Achaina pen a pa chun, kei vang lou lhou mi kahin. Koi hile, bu a hing kahi, bu kadui, bu lou vin kahi thei poi ti, kanung hin jui vo tia la, hilanga, lalna letna hoina ding, ahi sa bon in, ahi sa lou bol pa nung ajui ve ti. Skit khat atho khat kageldoh in. Ijat in sei jong leu hen. Changga ahung hoilou tenga le, nguchi chivo ahung hoilou tenga le, hoilai mun, hoilai mun kiti lou. Mi jouse hin, neh le chah kiboi jeng ahin. Hichu thil dang hilouvin, ningkum a Pathen in phatthei eiboh nau, anche lou hing chang le mi hoitah imu pau chu, chu pa chu, chule le jong Pathen thangvah vah dinga lom hi kati ahi nahi. Chol le nang a hilouvin, chimti umlouvin, nisim niseh a hi kipah tah a Paul in Thessalonica asei chu. Imatih chanin, ala imalam jousea tantih neilouvin atin. English a ivet tenga le hin, in every circumstances atin. Itobang dinmun toh, itobang lhung jongle, thangvah jenga um ding ahi atin. Itobang dinmun toh jongle, hiche toh theilou mi um kit nalai ahi chu. Khatvei kum kum le hin, kasei jin ken jong. Pathen hi ithangvah theilouva, Pathen koma kipa thu isei theilou, Pathen thangvahna pe theilouva le, hospital che ding kati. Hospital che tenga le, chamlou hile kipa thu kisei jing chu. Mi damlou ho um chu, mi vetna, mi boi dang avet tenga le chun, o, ei damsel a, mi damlou vel a kiche. Ti tenga chamlou hile kipa thu kisei jing ahin. Eiho lah hin nom val jeng ahin. Khopi sung che tenga hile, inop ida kibanga phat a Pathen kithangvah vah jeng hi chu. Hindan, eiho lah hin aumpoi. Ipi ham, iti sei ding ham, tahsa tibukim louva peng na. Hoimo tah a peng ti ho. Gancha jing chunga jong chu amel a melse jing chu. Mihing jing seh hilouvin. Ivet tenga le akhut akeng, ahilou louva um tabang khat. Vetset set um mi tamtah um intin. Eiho lah idammo uva, insunga kichun uva, phatea kichan uva. Abang khat lou, kol ho bang khat lou, ahung dammo ta, ikuten sum lona bu nei u chu. Ama hin dammo thei dei tai tai, hoilam khat na phe apha uva, tousa koma, kongta khat koi uva. Akithopi hon, angai lou sumpi, ahi chu sum tama jan na chu, ikuten neh khon na kinei, hitabang tamtah um dan u ahin. Mi hin dan, um dan vet tenga le hin. Pathen kithangvah vah jing jing, eiho gamsung ichen nau mun hi, nom behseh jingin. Pathen, nom isa behseh jeh uva Pathen thangvahna pa hi, isuhmil jiu ham la kahepoi. Hia Pathen koma hi thangvahna, Pathen choi-atna pipa hi mihing te hon chimteh neilouva, anisim, anisea kipah thanom tah a Pathen hi thangvah jing ding, Pathen hi choi-at jing ding ahi. Kipa thuseina kalval a Pathen hi jabona peh a thangvahna peh jing ding ahin ahi. Pakai a kon ngailutna lekhathot banga gel a kipa thusei jing ding ahi. Ingailut, ilungset, insung mi ho, tulai in phone a SMS a message phem tamtah imang tauvin. Phat tina kihetto, hoilai muna kium jong kihetto jing ahin. Keiho bang hi, kei le kaloinu naosen la ka um uvin. Kanaote ho kimkhat in langa um uvin, kimkhat hospital a um uvin. Mun chom cheh a ka um uvin, ahivang a phat tina hi kihetto hi chu. Insung group khat kanei uva, chua chu kakihetto jing u ahin. Hichu tulai hinkho hi dinmun ahi tan. Ken jong khatvei le kabol in, hou insung jenga jong kithotto, kihouto chu. Hou insung jenga jong Pathen thu ngai puma jong chu. Gangchela khat in thotna le message ahung vah jong ivet tengle chun, hiche hi apet pet na donbut lou kho ta gangchela ilou chu khat a beilam tah a chu. Thu khat kithotna kihetto jing ahin. Hiche tobanga chu Pathen ngailutna, Pathen gelkhohna, ingailutnau, igelkhohnau, Pathen ijabolnau pa hi phat jousea Pathen hi hetsah jingin, jahsah jing, lhunsah jing, Pathen toh kihoumat jing ngai ahin ahi. Achaina lama hin, nathusei kasuhmil lou ding ahi, atin. Nathusei kasuhmil lou ding ahi, tin. Pathen thu ilungsunga cheng jing ding, tina ahin. Pathen thu ilungsunga cheng jing ding, ti phat le hin, ijon thokhat kasei tan, mi abang khat loiyin hetna anei ahin. Abang khat loiyin mi hilna anei ahin. Khatvei komkom le hin, Pathen lhagao vin na atoh lou pet dan ahin. Kei jong seminary ka um lai chu khatvei komkom le hin, hetna dinga hilouvin, ministry a ka um phat le manchah ding tia, ti ibol um da lou chu. Tua pastor ministry a kium jenga jong, hoilam khat na Pathen thu ijah kha le chun, eiman kalsonpi ding, eiman phatchompi ding kingai louva, seison ngai ngai um da lou hi chu. Hitobang chu um ahin, eiho lah a chu um nom ji ahin. Mun khat na, kison kinepi um tah khat, monpi um tah khat, houbung mipa khat aumin. Gam mi dung houbung dunga lamkai a pang jing khat ahin. Ja thei tah khat na um ahin. Kakivop, kakihou na le hin, ama hi ahin seiyin. Pathen thu nasei seh le hoitah a kakijih ji a. Chuphat le in kalhun phat le kathah ji toh kit ji a. Hoilang kei kache phat le sei ding kakisem toh ji ji ahi atin. Ahile chu chu naphatchompi nang kati le, hoiya chu kihe tade. Ama bou houbung lamkai kihi a Pathen thu kisei jing jing le, houbung vel che jing le Pathen thu sei ding kihei ji lou. Chea kisem hi chu ve ati. Hitobang kium nom ji ahin. Chea chu pha mai mai nalai hin. Abang khat lou vang chun, ipi ham het, mi sanga het in tum ho het a dei pa hi, Pathen thu hi kigel ji ahin. Hichu hilouvin, Pathen thu hi ilunga chensah hi chu kipuihoisah ding, kilamkaisah ding, tina ahin ahi. Aban le lungchim a pu memorize, memorize ti hi. Nungah gollhang ho, keiya lha noilam se. 2010 hi la kilom in Sunday School pilhing youth na kai ho, khatvei ol puna sei khat. Ken kaching jing nalai, na geldoh nalai vang. Pathen thu hi, Bible ho hi, lungchim in ha tamtah nei leu chun, ipi a hung phachom da ham ti phat, na kalson le na hoi a na chena uva, incident tamtah na to, thil tamtah na experience ti phat na chun, aphat a kitoh a chu Bible chang Pathen thu chu hung lengdoh ding ahi ti chu. Acham lou la hung lengdoh ding ahin, memorize neilou a, Bible lungchim neilou a vang chun um talou ding ahin. Amavang, Bible chang lungchim na hat chin chana chu, na tam chin chana, na tam nei chana chu, iti phat, itobang dinmun, iti pet hijongle, Pathen thu na geldoh ding ahi chun, nasatah a na puihoi ding ahi tin, kasumil thei poi. Ahinla, lungchim kiti hi, memorization kiti hi, kei jong kalhahsamna lentah khat ahin. Eiho hin lungchim chang kiti hi chapang neocha bou, dan a bou kigel ahin. Lungchim chang, Lungchin, lunga chin ding phat le hin, chapang neo bou kigel ama hi chu hilouvin. Pathen thu sumil lou ding, eia umsah jing, cheng jing jing ding. Pathen thu hi, Bible jong hi, itam het chan a hi, imakho hi, navah ding ahi. Pathen in eilamkai diu ahi, ma eipui diu ahi, ti pa sei da nom u ahin ahi. Example khat ape kit ning kating. Pakai Jesu Christa ministry a ahung lut ding kona, twilutsa John koma twilut in, ama gamthip a an ngol a aumna chun lhepna ahin to tan. Lhepna ahin tona, adonbutna ho khu hoiya hung kon ham tile, Pathen thu Bible thu mama chu. Pathen mite hon ana jih ho na, Pathen thu ho. Hiche khang a chu mi chun Bible koiman Bible neilou hin. Ho lamkai ho bou in anei uva hi chu kikhopna asim a mi bin angaitho hin. Eihon ichan cheh uva Bible nei thei u hin. Masang lai mite hon lekha jol maimai nalai hin. A Bible abu a um nailou. Lekha ajol ajol a um hin. Ajol kha ladoh uva asim uva chu mipin angai u ahin. Pakai Jesu jong chu ministry a um masanga jong Pathen thu angai jing e ti pa chu kihe ahin. Lhepna ahin to uva chu aman Pathen thu jenga bou donbutna ape hi chu. Pathen thu het, Pathen thu lunga chen jing, Pathen thu het, Pathen thu a kilamkaisah, kipuisah kiti hi. Lhepna in jong ijo jou louna, lhepna idin jouna ding ahin. Lhepna ilhuh louna ding jong ahin ahi. Niseh a, hapta seh a, Bible chang khat ni beh lungchin ding ti hi, ijo uva le, eiho dinga phalheh ding ahin ahi. Pathen ideisahna ho sumil louva, Pathen thu toh kitoh a, ichon jing diu ahin ahi. Achaina pen ahin. Genesis 28, Semtilbu 28, chang 22 na vet inga le hin, Jacob, Pathen koma kitepna kimu in. Pathen in eipui lhunga ahile. Chulai muna hi, maicham kanei doh ding. Hop som. Phat a, eiphattheibohna ho jouse, soma khat kapeh ding ahi. Soma khat kapeh ding kitepna anei in. Houbung mite hon, Pathen in eiphattheibohna ho, eipuihuina ho gel jing jing a, eihon jong Pathen a dinga hi ipi ham aphachom ding, kabol thei ding, Pathen lunglhaina ding. Houbung a jong aphachom ding ipi ham, society a aphachom ding ipi ham, tia hi pan ilah diu dei um isa lheh jing uvin. Tukum, kum 2021 ihung lhung tauvin. Hiche a hin, houbung mipite hon igel diuva deisah u chu, amasa penpen ahin, David in chulai a asei bang hin, Pathen eideisah nau, achate iche diu, ikalson diu, lom eideisah nau, ijui diuva lom eideisah tamtah um ahi. Pathen dan thupeh gel jinga, chot kilamkaisah, Pathen thu gel jinga, kipuihoisah a, lamjot puma, Pathen a dinga jong phachom ding, lunglhaina hiding, eiho a dinga jong lungmonna hiding, akal ison diu hiding um isah uvin. Ikileikhom nauva jong hi, nute kileikhomna dinga phachom ding kahi ding hinam, pate kileikhomna jong kei kaphachom ding hinam, khanglai te jong phachom ding kahi hinam ti pa hi, gel leu hen dei um isah uvin. Gel khel pou hitin, aphamo khat ani ni kahin seidoh nom in. Nungah gollhang ho, na itoh phat le ikim pouvin. Ipi ham, akeh khat lhing pou tin kasei val lou maithei in na itohna ho. Natohna apang kha lou hin kiumda ji lou ahin. Hitobang chet chu, hitobang gol a chu, iloi gol ho, lhatna lha jou lou, ahinla, idin tobang a hi tamtah umda lou ahin. Pate ho jong, henge, koi chu ban niseh a ong jou kei ding ham. Kipha jou kei lou maithei ve hijongle, pate 100 lang i um uvin. Ahivanga pate kikhopna kiti le, akeh jong kilhing jou lou hi chu. Nute ho tobang ma chu hin. Lamkai ho dinga lungnatna, thasetna thei umna tamtah umda lou ahin. Eiho jal a lamkai ho ahung thaset kha, ahung lungnommo kha, kileikhomna ahung lhahsamna kichan umtah khat chu hin. Ijong isei nau bana hin. Eiho houbung sung jong gel u hitin. Kum thah hi. Pathen lunglhaina, Pathen deisahna, ihi diu kalval a hin, Pathen chate ikileikhom nau, houbung sung jong hi, gel u hitin. Houbung a dinga aphachom hiu te. Pathen a ding bou hilouvin, houbung a dinga aphachom hiu te. Pathen a dinga phachom tah pang ding ho chu, houbung a jong kipang tete ding tina ahin. Houbung a dingin jong phachom u hitin, society a ding phachom u hitin. Ihi ikom dingin jong, phachom dingin jong, kalsong thalah nei leu hen dei um isah uvin. Aban le houbung sunga jong hin, Pathen in eitepeh nau ahin. Lungdon lunggim ito teng ule, Pathen ibel diu ahin. Abang khat loi in thilpeh angai poi tilou. Eima ul bel a. Pathen kom ibel teng ule, thilpeh choi puma, thilpeh puma, maicham thilpeh puma, Pathen ibel teng ule, ilung nau chim ji ahin. Maicham, sumpeh, maicham thiltong thase pou hite. Pathen in eiphattheiboh nau a konin jong, Jacob in, phatthei eichanna a kona hi soma khat kapeh ding ahi, ati ahin. Pathen phattheibohna kichang ngal a, Pathen in adei chu ipi ham, eitepeh nau chu ipi ham, tile a demand ahin che. Ijui diuva Pathen in eiseipeh nau ahin. Apelou chu neichom uve ti, Pathen chom kihi jeng ahin. Soma khat, kitah tah, kitup tah pe dingin jong athah beh in pan lau hitin. Aban le Pathen thu hing sim a jong pan lau hite. Ningkum langin ibol uvin, tukum ibol tapouvin. Ahinla mihing het ding, vet dinga, mu dinga, kitepna meimei lou. Abang khat loi in, aboi kitah khat chu, aban sim jai a, hijat kacover tai tia, acover jat sei ding pa thanom um, um kei chu hi, chu jong chu dih behseh lou ahin. Khatvei kong kong le kitilkhou tona dingin, thanopna dingin sim u hitin. Asim doh jat jat ve ti te hung um thei chu mihing hina, kitilkhou tona chu chu khatvei hung um mai thei intin. Amavang hiche pa jeng se, hiche lunggul jeng se chu hilouvin. Ihetna diuvin, eilamkai diu, eilamhil diuvin. Bible a jong kibulphu hitin. Isim u meimei lou, isim pau hi jui dingin jong pan thah lah leu hen inom uvin ahin ahi. Tuni nilhah phat ahin. Christa dinga, Pathen a dinga, houbung a dinga, ikigel lhahna um thei ahi. Ikigel lhahna ho, thulhuh isimna ho, aman Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin, tohmo suding mai poi uvin tin. David in thulhuhna asem hi gel u hite, eiho jong Pathen thu a, athah a kibulphu din, kipan thah kit ute ti seidoh nom u ahin ahi. Sam 119 mama, chang 105 na chu. Hichu sim mong mong ute, Bible choi jousen phong u hitin. Phengmai 857. Psalm number 119, Psalms 119, verse 105. 105. Khatvei sim u tia choi jousen o. Psalm number 119, chang 105. Na thu hi kakeng din thaomei in apangin, kalampi a khovah in apange. Pathen in phatthei eiboh peh uvin tin. Pathen thu hi David dinga alampi a khovah apanga, thaomei apanga, khovah ama lampi, apu hi akomopi apang ahin. David dinga alampi komopi, achena akalsonna apuihoi apang Pathen thu hi. Tunia eihon isim u iman chu Pathen thu hi jing jing, ahing jing che hin. Tunia chana hing jing nalai Pathen thu ahin. Eiho a dinga ilampi uva thaomei a khovah apang ding ahin. Hijeh chun David banga Pathen thu gel jinga, ve jinga, ahinkhoa Pathen sumil louva, Pathen hinna kipapi jinga, chondihna, chedihna anei banga hi, eihon jong Pathen thu gel jinga, ahinkho kipuihoina, chondihna, chedihna inei uva, kisep lhu louva, kalsong jing thei dinga hi Pathen thu a kibulphu dingin pan thah lah kit u hitin. Aban le, Pathen ihoukhom nauva jong, thanom tah a pan la jing jinga, keiya kona, eiya kona, society a, department a, houbung a, phatchomna machana umna dingin jong, lunggel thah keng pumin, Pathen in eipeh u kum hi, kalsong dingin kigel lhau hitin. Pathen in, ama thu gel jinga, chondihna kalsonna neiya, houbung sunga jong, aphatchom tah hi dingin, ibonchauvin phatthei eiboh peh uvin tin. Avelin, lunglut tah a Pathen thu ingai jing jeh uvin achung cheh uva kipa thu kahin seiyin. Ikhelna ho um khat le Pathen in kingaidam u hitin, iseidoh ho jong, ibonchan Pathen, ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen, kakipah e. I program ho banjom thei dinga chaina lang lhung thei koi uva Pa Pathen loupina chang hen lang. La lamkai hon ajou le phat khum kha na langa isah khom diuvin houbung la number 22, Pathen nangma houbung mite ti chu gottup san koipeh diuvin kahin temin. Phondoh dinga lom ho, kijahto dinga lom ho, ahilou le thilpha, ahilou le kipa thuseina, ahilou le thilpha bolna phat, Christmas and New Year Committee hon apeu tin, amasa in Christmas and New Year Committee Secretary in hin lan tin, chujou teng le Chairman an ban jom dingin tepna le hetsahna kan nei jin ahi. Houbung mite jouse, nabonchauvin nilhah pha, nabonuvin kum thah chibai. Tukum Christmas to New Year Celebration Committee hon kimanchahna ho, ijakai ahung kigon ho, lolhin tah in achelhai ti ding hi jengin, tuni seng gei in boina hahsatna umlou helin ahung che jomin, chuteng le tua hi, tuni hi achai nilhah ahi toh lhon a, keiman report kahin pe nom in, chuchu, chi report hi addition a eiho financial report ahin, Christmas hung kigon uva pat tuni chan geiya iti ti sum le pai dinmun iti um am ti ho chu kahin sei ding ahin. Chuteng le keiho committee ho hi term khat kiti le kum ni kahin poh sung u, kum ni kahin poh u ahi toh lhon a chu, ningkum a toh tukum a themkhat jong compare kahin bol nom in, ajeh chu tukum hi ihung kipat uva pat in kiti le January date 1 a an ineh khom got uva pat in go jo in, an jong ineh khom thei tahih uvin la chu hung kipan ahitan. Abanin corona hung le March a pat in Christmas thu ho jong akisei phung thei tahih in. Keiho ningkum langa chu ahile matah a kum bul a pat a kigong ahin, tukum chu hita chu Christmas man le man lou ti chu mi jousen committee ho eidong dong jing uvin. Keiho chu nei le kana seipi pen u chu dang ahipon, iman diu ahi kiti hin. Chudungjuia chu kigotna kahin neina uva hin, committee hin October, November last ti ding hin, hilai a pat a chu kahung kipat u hitan keiho hi. Gasei dinga chu mipi ho hi koiman hita hi, tuni tobang a hi, lungmong sel a Christmas New Year man diu hi, iginchat lou ti ding hi jengin. Koima ikigong pouvin ahivang keiho hi kakigot pan uva ahitan November a pat a hi. Kahung kihou pan uvin, chua pat chun November last week a date 1 a start tahdoh ding akiti jeh a chu, November 30, 31 a lah vel a pat chun star ho chuteng le decoration hi ana kipan in. Hilai a keihon kana tup pen u chu mipi, November, December a pat a hi mipi hi thanom tah a Christmas a kigotna nei ding hi kana tup jeh uva hi, keiho hi matah a kana kipat u hin, chutoh lhon chun decoration ho ana kipan in, star ho ana kitahdoh in phat cha in, chuteng le thil dang dang neocha cha ti chu chi le va le mi ho kimuto ho ti thil tamtah kana bol uvin, kana kigong uvin, chuchu keiho kakigotnau report chu hin, abana Christmas hina ding ni 14, 15 vat kisan a jong chu min ihung doh nalai u hin Christmas iman diu nam tia. Ahin imang uvin, kipa umin, keiho kana kigotnau chu option ni le thum kakoi nauvin, itiham khat a boina um jongle hiti ding, aboi lou le hiti ding tia hi, hoisel a plan kisem hin, chudungjui chun ihung che uvin ahile. Plan kisem dungjui chun Pathen in itaonau asan ti ding mai in, akon chakhat, Christmas kon chakhat in government order thah khat ahung so dungjui a, ikigotnau hi tuni hiti itou thei pau hi hin na, chujeh in Pathen thangvah in um hen lang. Chutoh lhon a chu, tukum hi thu kajah dan u chu abah le chun mi ho hi atamjo hi akhoh khoh ahilou le holai chena thei thei a che ding tobang hin thu kaja uvin, anom mol hi ahin hijongle, keiho vang chu kalung alha dih pouvin, kakigong thotho uvin. Hilai a chu, hiche dungjui chun share ahung kidong in, share chu mi khat a 300 thum ahin, hiche 300 thum ihin don nauva chun, share hi, mipi share hi 1,42,500 lang akimu in, akimu hi, hiche kasut jou kisan, an jou kisan a chu share kimu nalai hin a, share hi hung lut nalai hin, ahin pe ho, ahin pe jouse chunga kipa thu kisei in, chuteng le kiphatlamna ding jong aumpon, ipi le ipi lou chu thachom ahin, hiche share dungjui a chu ivet nai le, tu chunga Christmas mang hi, ami changa ti ding hi jeng in, mi 500 lang ilhing uve. 500 ival uve katina ahi. 500 val hi i um uvin, chuchun avetsah chu ahile, houbung member hi 160, 70 lang lhing uvin, laiya chun, insung a kisim le in 105, 106 ti tabang hin Christmas to New Year i man u tina hin, adang ho, keihon jong themkhat ka ve uvin ahile, adang ho hi gasei dinga atamjo hilaiya alhing lou, atamjo hi ache ngei ngei hin na, amaho hi khulanga, khulang uva ahilou le, mun danga Christmas gamang ho chu hin, kan sei lona pen chu adang hipon, Christmas mang chu angei ngei hi ve, Christmas to New Year mang hi, chuchu kan sei nom hi, koima i potdoh pouvin, kipa umin, aban teng le, keiho sumdon kiu seh a chu, i sumdon u hi neocha hin ja thum thum a hi imacha 1,40,000 val dunga chu sa jong kichodoh jou lou hin na. Chutoh lhon chun, department wise in houbung sunga, mission hin, men hin, youth hin, houbung hin, amaho sese in share ahin pe pen hi 2,22,000 kidongdoh in, chuho a pat a hung ki manage ahin, chuteng le abana carol hi, carol hi ni ni akibol in, nikhat chu ahile mipi a hin, chuchu Houin campus a ibol chu, ibol u chu hin, chu carol Houin campus a ibol ni uva chun 58,200 imu uvin, Bethlehem nga kihonna kon chun, chuteng le ajingin committee ho, gampam kiti le eiho hilai Langol sunga umlou, Lamphel, chuteng le Game Village tia um ho, aga kivil in hilai a chun 15,000 kimun. Carol seh seh a imu hi 73,200 hin. Chuteng le collection hi kum danga chu, kum lhung keiya lhakhat le hinkhat veve hi Christmas a dinga collection nabol jiu hin. Ahin tukum hi 26 ni bou chu ibol uvin, chunia chun 6,953 akimun. Chuteng le men department toh kaikhomna jong khatvei, akikaikhomna a collection akibol khom in la chun 900 kimun. Chua hi tukum a collection a kimu hi 7,853 kimun. Abana kipa thilpeh hi, ningkum chun, kipa thilpeh hi tamtah hungin, ahin tukum a hi, ahung ha hung pon. Themkhat bou hin hilai a kipa thilpeh a kimu hi 31,220 hi akimun. Chua agom a income a, tuchan geiya income a hung kimu hi 5,977 hi income a imu hi. Chuchu income hi henlang. Asao ve ti pou tin na. Themkhat detail in kan sei nom e, ajeh chu, Christmas committee chu Christmas kah bou hin. Akichai le kichai pai dei tan chu a chu nahon jong detail tah in het diu chu kidei in. Expenditure a hi, decoration a hin 65,000 kisumang in, chuteng le, tu chunga YouTube live ibolna ding uva internet connection ho hi henlang thil, angaicha ho chotna hin 15,000 kisumang in, chuteng le program le banner ho semna hin 47,500 kisumang in, abana refreshment hi keiho hin, budget hi ni vei thum vei kasem uvin ajeh chu, government in order akikhel lele jeh a chu kana sem masat lou chu group group a hile hin refreshment hi neo ding hin ahin tu chung hi group ahi tapon mipi kikhop ahi phat chun, refreshment ti chu cha idon nau neh thei neh nau hi ahung tam in la hi 78,000 lang akisumang in chuteng le, electrical kiti le light ho ipi ipi ham ho arrange bolna hin 9,500. Chuteng le abana hi a main pen a hi an neh semna a hin, bong ni icho uvin, chuteng le bong ni toh an me nga ho chotna hin le ijakai a hin 2,15,000 akisumang in chuteng le, Christmas committee ho hin kithopi volunteer ti daham hung kipedoh ho, amaho kipa thilpeh kipe nom in amaho a dingin 37,000 chi hi akimangcha in, aban le aning miscellaneous a hi 1,200 lah vel ahin, tuchan geiya expenditure chi hi 474,151 ahin, hilai a balance kinei hi 25,540 balance inei nalai uve ti chu kahin sei nom in, aban teng le, anja kasei bang chun kum masa toh chun themkhat ga compare lou hen. Kum masa a chu, kum masa hin, income a hin lakh 7 val ina mu uvin, expenditure lang lakh 6 val achi in, chuchu ningkum a hin, tukum a toh ivet nai le kikhi in, chuchu hihen lang, ken report kahin pe nom chu, keima phat chu chan chu tante. Kakipah e. Pathen thu ngaitah ngai tauvin. Ale, imut soh jong thim tauvin. Tua hi ikipa nau thil ibol kit diu sei diu ahi chun. Khatvei kisulip momo di, boncha ding thei di, khatvei ding ute. Koima sa ding man nahi ponte. Compulsory lou, ding thei lou vang ngaidam. Ading thei thei ding utin ga kijih utin. Ikipa soh kei uvin. Tu pet tah hin, tong ute kiti le toh nom jeng diu, ginchat aumin. Kipa me tou tau hite. Lungset tah sound lang mamo pon chiten hi chomkhat iladoh pi thei diu ba. Mi 10, mi sagi, mi nga, kiti ho hi cha hi hung dingdoh di hi in. Kipa thu sei di tamtah inei jeh uva hi nomtah a ikiman thei u hi in. Apha lheh jeng in. Christmas iman u achaina 26 nilhah a kipa thu isei ho jouse chu geldoh u hitin, vel sei louvin chu banjom chun aban ichal nom uvin. Amasapen in ikipa nau phondohna, vetsahna themkhat ibol nom uvin. Akhatna hin Christmas, New Year abanchan ihung chal uvin, New Year kumthah iliemna uva speaker pa, Church Pastor pu in Pathen henga atao teng le sumkon gin ngaitah tobanga Pathen in amanchah dingin taona neiyin. Chua chun Pathen in ama hi sumkon gingtah le ngaitah tobangin amang mong mongin tuchung hin eiho jousen iphatchompi uvin ikipah lheh jeng uvin. Hiche a dinga hi ama in Pathen koma taona le thumna tamtah nei puma hung kigonga, aphat ahin man ho akihethei in kipa um behseh jengin. Chua hi tunia hi, ama a ipat uva kipa thilpeh themkhat ibol diu dei um in. Hilanga hin hin sutoh uvin tin. Hiche thilpeh ho ibol masang u chun simlhah tho themkhat hin bol inge. Ngaitho ding tua hi. Kipa umtah in tuchung ikimanchahna uva hin kipehna, kum danga sanga lhom e ti chu seinauve. Hinla ihin bol thei phat uvin, tahsanna pa chu mit tah a ihin mu uva, tah a, amun tah a ihung lut uva, kipana ihin nei uva hin. Khatna hin, Pu Pabem hin live a lha theina ding, thilgon ahung kinei hin akipah lheh jengin, hiche kipapina jeh chun dangka 500 ana pen ahi. Chule Men Department hin kaikhomna, Men Department kaikhomna a chun Christmas offering dingin, nikhat hi akilakhomin, chua chun 900 ana kimun ahi. Chule Pi Lamboi hin kipa jalin bongnoi sel nga ana toh in, Pi Domhat in jong green tea, lhacha ho ahiloule langa toukhomna don dingin nengtah in green tea ina peuvin ahi. Pu L Hekhup in jong, chua decoration bol ho, boitah a khangdong ho, khanglai ho, natong ho chu, dangka 600 min amaho refreshment ding ana bolpeh in ahi. Chule Pi Lamnu Jouvin jong chini hi khatvei sel 16 apen, khatvei sel 6, sel 5 apen, akigomin sel 21 atohdoh in ahi. Chule Pi Chinkim, chule Pu Pautinthang, Thangboi Kipgen, amani nupa in jong committee ho dingin muhtom, mass, chukit toh, sunlenkhom, 25th nia sunlenkhom a idon u cha chu amahon ahin pohdoh ahi. Pi Chongpi Haokip, Mrs T Jamkhothang in jong, cake, rice cake tamtah ahin toh in, khulanga toukhom seh le, akihomin akineh in. Hijeh chun, nehthei choh in lang chu a safe mama in ahi. Chukit le Mission Department in jong 31st December nilhah kaikhom chun cha ahin tohdoh in refreshment chu Mission Department a kon ahung in ahi. Chule Pi Alhing Lamphel, ama le insung miten jong Christmas jingvai houin kai jouva cha le neh thei chu pohdoh peh uvin. Abanin Pi D Kimlhing in jong khongma ahin toh in, abanin Pi Boinu Haokip in tu jingvai houkhom jouva cha le neh thei ho chu ahin tohdoh in, abanin tuni lhah jong hi Pu James Hangsing le insung mite in neh le don ding ho ahin tohdoh u ahi, ahin tohdoh u ahi. Chubana chun kipa umtah in Pa Samuel in jong, Pu Samuel in jong ti taute, pa le pu hi imang ikinopto hih lai uvin. Samuel in jong a camera ahin tohdoh in, chukit le gollhang Lamgin Go, Gogo in jong a sound card ahin tohdoh in, imansah uvin. Kipa um lheh jengin, chule avelin BYD ho in jong decoration ho, Christmas a ho aladoh uva, bana New Year a ho phatah in bolpeh kit u hin kipa um lheh jengin. Hitichun abanban hin phon ding tamtah inei uvin, kipa um lheh jengin, tun abanin ikipana ho jalin thilpeh achomlam thei penin hin kouving katin, kahin kou ho hi, tua hi amasapen in Pastor Pu hin kouving katin, lungset tah in Pastor Pu hilam in hung dingdoh intin. Lungset tah in Pastor Pu, houbung mipi ho jouse kipa vetsahna a hiche thil khat hi neisanpeh diuvin kahin tem uve. Aban teng le lim lah hi phat alut louna dinga, thakhat a lah thei dinga kahin kou ding ahitai. Tua hi Pastor Pu jong hung dingdoh peh uvin tin, kahin kou ding ho hichea hung dingdoh diu, khat khat a hin peh ding, apeh jou le dingdoh na lim kilah ding. Tachu abanban chil ding. Group leader, group thum in kihom uvin, Matthew a chu Pu T Mangcha Kipgen chule Pi Lamnu Jou ahin, hung dingdoh hen lang. Mark a chu Pu Paulin Guite chule Pi Thanil Paudel ahin, hung dingdoh uvo. Chule Luke a chu Pu Ngamkhothang Second chule Pi Chongpi. Lungset tah in hung dingdoh uvo. Hung dingdoh uvin lang, chulai in hung dingdoh uvin lang. Pastor Pu in khat khat a nan peh diu, nan peh jou le tan hung ding pai diu. House leader ho, cholbeh uva hung jou lou khat hita diu ham. Thanjo khin ding le. Umlou tam house leader dang ho chu. Aumlou uva le lungset tah in ahinkote ho jongle hung lahpeh ding kahin tem uve. Hung lahpeh uvo, lahpeh thei thei in. Ajeh chu lenkhom dingin. Lenkhom ding phat ihom tho uvin. Ding dan. Mangcha ta na. Acha. Chongpi khel dinga koi um am? Chate naote jongle khat pen. Apa hung thei chu la. Ahile. House leader hi bailou hel ahin, hahsa tah ahin, Hijeh chun amaho chunga ikipanau vetsahna in ibonchauvin khatvei khut beng ute. Tuchung program nomtah a iman theinau hi amaho hapanna jal hi ahi pen in ahi. Kipa ume, tou tauvin. Abanin steward ho lungset tah in nabon un hung uvo. Pu Khatpao Khongsai, Pu Seijang Milhem, Gollhang Letmang Hangsing, Gollhang Jangkhogen Haokip, Gollhang Mangtinlen Haokip, Nungah Vanneithem Haokip, chule Nungah Joujam Chongloi. Amaho mi sagi ho hin pontho tah a, asunga pu avettup uva. Amaho ding gel khoh lou hela, eiho phatah a Pathen thu ingai theina diu le Pathen ivahchoi theina diuva pang ahiuvin. Mi jousen alim jong imu nom diu ahin, thakhat a khatvei beh dindoh diu idei diu ahin. Hijeh chun amaho ikoudoh u ahi. Hung ma, hung ma diu. Gollhang Letmang. Hin koulut uvo, aume nai, Gollhang Letmang Hangsing. Kipa um lheh jengin amaho mi sagi jal a hi, nomtah a eiho hi, ajou a isei u. Discipline ho jouse jong chu eiho phatna jong isei ngainau jong ajaovin, ahin amaho pottho jeh jong ahi. Hijeh chun ikipah vetsahna in hiche hi thil neokhat hi ipeh nom u ahin, kipah tah in nasang un lang. Hiche hi eiho jousen ipeh u ahin, kipa um lheh jengin. Abana ding hi mehon ho hi, ahiuvin, kigong san nam leu chun phante. Football hisah khau hite athil choi u khu. Thermo container kiti in, sapeh peh a neh le chah anei theina diu ahi. Okay, kipa ume, khut beng ute. Abanin, tuchung hi kidang tah khat chu, kipehdohna kiti le, program a chun house thum a kona akilhengdoh ho mehon ding kiti ahin, ahin, akon lang chun house leader ho ding ahahsa lheh in, hijeh chun ahung kigel kit in ahile group a ahin so tauvin, mehon ding hi koi hijongle athanom chan ama akipedoh ho ahung kihol tan ahile, Board of Deacon mi ni jaona in pate ho gollhang khat toh mi 10 ahung kipedoh uvin, amaho chu Pu T Jamkhojang, Houbung Treasurer, Pu L Ngamboi, Men Department Chairman, Pu Paulun Chongloi, Pu Ngamthang Second, Pu Seichun Chongloi, Pu Hemkhothang, Gollhang Doctor Ngamboi, Pu Seiminlal Hangsing, Pu Thangminlen, chule Pu Thenlam Khongsai. Lungset tah in hung doh uvo. Tuchung hi an me hi koima chan complain anei hih beh in, geldoh jing ding khat aumin. Kin lenna nei ho dingin jong kigeldoh intin, tabang, Christmas houbung program len a aum teng le amaho hi kihaimil louhel ding khat aumin. Kipa um mama jengin, ikipanau vetsahna in. Ibonchauvin ikipanau vetsahna in khut beng ute. Amaho hi tua hi akipe hile frying pan ahin. Kipa um lheh jengin meisa lah a, chule mipi dinga neh le chah sem bailou ahin, tuchung hin pontho tah in amaho pang uvin. Kisese, ahilouleh thu kipehpeh ngailouva amahon akin chu kihet jeng uva abol jeng u ahin, kipa um lheh jengin ahi. Pathen in athepnau, abol theinau le ahatnau mangcha jing tahen, phatthei boh jing tahen. Kipa um lheh jengin ahi. Chutabang ma chun amaho ahung kipehdoh u le, Amaho kipehdoh husan chun, amaho bon, jingkah matah a sa sem ding chule meisa lah dinga ahung kipehdoh uva ahile tin, nute ho mi nga jong amaho lim bolsa sah dingin, angaichat u cha umpi ding, aneh cha sem dingin ahung kipedoh uvin, mi nga ho hi. Chujal hin tucha becha ho Ngaijang in ahung pang uvin, amaho chu ahile, Pi Domhat Chongloi, Pi Hoinu Kipgen, Pi Neilam Haokip, Pi Hechin Chongloi, chule Pi Hatlhing Haokip. Mi nga ho hi lungset tah in hung dingdoh uvo. Amaho hin nili asuhmang u ahin, nili sunga hi langa hi kimangcha uva, chule changlhah jong nini semna a hi pang ahiuvin, tucha becha ho chu igeldoh jing uvin, ahin amaho jouse kithopi a chu amaho cheng hi pang jing ahiuve. Hijeh chun ikipa jal uva, ikoudoh uva, mi masanga idindoh sah u ahin. Ikipa nau vetsahnan khut khat ibeng ute. Amaho hi cookware akitin. Kipa ume. Abanin khat, achaina khat aume. Achaina hile loud, sorry, light and sound assistant ti tau hitin. Koi hinte tivem? Haopu Haoa. Gollhang Haopu, lungset tah in khat hung doh mong mong u. Nang hi love letter khat kape nom uvin. Hiche hi mi jousen nangailut behseh jeh a letter ana pe u ahin. Ama hi ikipapi mong mong uvin ama hi. Chulai church campus a hi kin khat ama um popo le chun, mei mit taponte, sound boy taponte ti hi lungmonna kinei jeng in, kipa um lheh jeng in. Achom thei pen le agang thei pen a, ikipana ho jouse mu thei dinga, themkhat hung kibol ahin. Alhinglel avat jong um tamtah um thei ahi, hijongle iseidoh ho, masanga isei ho jouse jong geldoh pumin, tua ithilbol ho chu achom kim e tin gel utin, ikipa jal uvin, kipapi ho jouse chunga kipa thu kahin phongin, chule hitobanga Pathen kin a kimang jing thei dingin eiho jong bonchauvin Pathen koma kilhanna nei pumin kigongsan um ute, kakipah e, chan chu hitante. La lamkai ho stage langa hung peh diuvin kahin temin. Tun lha a lenkhom, jan lenkhom bol phat uleh lamkai ding chu Sunday School staff ho hiding ahi. Chule tu houkhom kikhen khen teng le hin chomkhat kilhadohna nei utin. Ahinla langa hi lenkhom kipat thei tai ta, lamkai hon mopo hon ahin kou teng le mipi lut thei ding kigotsan um utin. Ahinla Sunday School jilkung ho vang hi pot louva hilai a hi i um den diuvin tuhin tepna kinei jin ahi. Pathen vahchoi la mipi in i sah khom diu chu houbung la number 22, Pathen nangma houbung mite ti hi dingin i bon sau tin sah chai teng uleh Pathen henga phat khum khana taona Church Secretary Pu Semkholal neipeh ding kahin temin, lhandoh ding um a jongle chu jouse jong Pathen henga lhandohna nei ding tai. Pathen nangma houbung mi lungset in phattheina pen. Na maivah chun salva suh in. Chun salva suh. Ka lah uva kilang hen. Va kilang. Chutile vannoi leiset min. Muntin nangma thupha theng hi. Vannoi namtin le phungtin in, gam jousen hinna tante. Vo Pathen, nangma vahchoi lang, a mihem jousen sao hen. Mi asangja ogin thom chun, vannoi leiset losuh hen. Mi sutheng thei nahi nangma. Na gam loupi chu hin lah in, vannoi leiset gam kimvel a chonsetnan sohmang soh in. Vo Pathen, ka taona sangin, van Lhagao Theng hin sol in, na gam ka chalsah na diuvin. Houbung mite tha hin pe. Pathen phattheina nei peuvin. Niseh in nei kithopi uve. Chuteng vannoi leiset miten na loupi hetauvinte. Chomcha ga dingdan utin, tu houkhom kikhen le Pakai lhacha ho hin, chule Christmas committee ho, deacon board, chule speaker pa toh, Christmas committee officer chomcha toukhomna um ding ahi. Tuni lha in jong khopsom sopi mi nga a konin hungin, chule maicham, thangvahna maicham, kipana maicham sopi mi ni a konin hungin, Pathen henga taona mang u hite. Loupi chungnung pen, hingjing ka Pathen u, Pakai. Achesa kum ka geldoh uva ahile, Pakai, ve temin. Kum khat sunga hi itobang bang kana to uvem ti ho hi ka lungmit uva, ka mu ji, ka mu uvin. Chule itobang tah nangman nahin pui hitam ti ho hi ka ve uvin ahile, Pakai, tamtah ka mudoh thei uvin. Hitichun ka kipah uvin tunin, Pakai, ni noupha, kum thah, nikho nei musah uvin, nikho nikhat, kum 2001 a dinga. Pakai, nilhum pha nei pe kit tauvin, hitichun. Nangma thangvahna le kipana ka neina ho jong, hitichun Pakai, tuni lha achaina gei kaikhom jong phatah in ka chai thei uvin ahile, na min loupi tah ka thangvah uvin ahi. Tukum galkai dinga, Pakai, na koma ka taona ho jong, nangma nei sanpeh kit diu ka tahsan uvin. Hita chu Pakai, kum lhung keiya jong hi damsel a, kum pha, chule lha pha, nikho pha, nangma puihoina pha kahi ka chan kit u ahi a. Tukum kum lhun teng jongle Pakai hitobanga chu Christmas hihen lang, chule ahung lhung ding kum thah ka mu kit diu chule ka mankhom kit diu kinem, ka kinepna ho jouse jong hi lolhinna ka nei thei kit na diuvin jong, tujan in na koma ka tao kit uvin ahi. Pakai, nangma nei pui kit un lang, ga so puma, chule tohga tamtah nang, na angsunga keng thei puma, nangman tukum jong hi nei pui diuvin, na koma tujan in ka tao kit un ahi. Pakai chungnung pen a um Pathen, chun tujan in jong ka sopi ho, mi nga a konin na lenggam a dinga Pakai soma khat ahin pehdoh ho, na angsunga choilut in ahung um thei jin, amaho jal in na min ka thangvah uvin ahi. Amaho jong nangman phatthei boh in, alahdoh nau nangman hetpi jingin. Chule Pakai, maicham hung kisem ho jong nangma kipana maicham hung kiluidoh sopi mi ni a kona hung jong hi, nangman hetpi in lang, akipanau subukim peh in tia na koma ka tao kit u ahi. Ka kikhopna ho jouse chai thei a nei koi uva, kilhadoh thei a nei koi jeh uva, na min ka thangvah uva, ka mukhu uva nangman eipui kit diu ngaicha, hijeh a chu ka Pakai Jesu Christa hingpu mina ka tao u ahi. Amen. kiphondoh ma bang uvin, Sunday School staff ho chu group photo um ding ahi jeh in potdoh peh utin. Polanga um um jongle usher hon lungset tah in min solut peh uvo. Sunday School staff ho group photo um ding ahi, Pastor pa lamkaina kilah diu. Group photo dingin hung dingdoh pai u Sunday School staff ho lungset tah in, chule gollhang lhun joho. Gollhang lhun joho, Youth Secretary pu lungset tah a group photo hung lahpeh dingin kahin temin ahi. Nungah gollhang Sunday School staff ho chu pate ho jong malang hung le chun kipa um inte Sunday School staff ho. Gong chi na ning tun le kan hai mil de tang.